Ezekiel bung 44. Suahlam kongpi kizatna. Huan mun siangthou kongpi ponung zaw suahlam nga ah hon pi kik nawn a, kong khaksa ana hi. Toupan ka kiangah, hiai kongpi a kikha gige ding a, a kihong ngei kei ding a, kuamah a lut sam kei ding uh. Toupa Israel Pathian a hong lut khit ziakin a kikha gige ding ahi. Kumpi bel Toupa ma ah an ne dingin huaiah a tuphet ding sumtawng kongkhak ah a lut ding a, huai mah ah a pawt nawn ding, a chi hi. Temple lut phalna dante. Huan mallam nga kongpi ah temple intual ah a hon pi a, ka en a, ngai dih, Toupa thupina in Toupa temple a luah dim vek a, huchiin khubaw in ka puk ta hi. Toupan ka kiangah, mihing tapa, Toupa temple zatdan leh a dan tengteng na kiangah ka gen tungtang ah na bildoh inla, na mit suan inla, na lungsim ah chiamteh hoih dih. A temple a lut dante, a mun siangthou akipan pawt dante, na lungsim ah hoihtakin chiamteh in. Huan helhat Israel inkote ngei kiangah huchiin na gen ding ahi. Toupa Pathianin hichiin a chi: Aw nou Israel inkote aw, na thilhih kihhuai tengteng uh a hun ta. Lungtang leh sa zek sum louh, ka tanghoute thaute na lat lai un, ka mun siangthou, ka temple mahmah hihbuah ding a na pi lut ua, ka thukhun a na tatlek uh, na kihhuaina tengteng uh na tawp ta hen. Ka thil siangthou nou na kem kei ua, hiai pau tuam nei mite ka mun siangthou ah nou sik a kem mi in na sep zaw uhi. Toupa Pathianin hichiin a chi: Gamdang mi kuamah lungtang leh sa zek sum louh Israel suante lakah gamdang mi kuamah ka mun siangthou ah a lut kei ding uh, a lut ding uh ahi kei hi. Siamputna ah Levi te posiah ahi uh. Levi chi Israel te milim delh a a vak mang lai ua, kei apan a gamlapi a pasalten bel a thulimlouhna uh a pua ding, bel a thulimlouhna uh a pua ding uh. Ka mun siangthou ah nasem mi in a pang ding ua, temple kongkhakte a ngak ding ua, temple sungah na a sem ding uh. Halmang thil kithoihnate, mipi adia kithoihnate a gou ding ua, mipi na a sepsak dingin amau ah a ding ding uh. A milimte uh ma ah a na uh a sepsak ding ua, Israel inte inkote adingin thulimlouhna a pukna ahih nak ziak un a tung uah ka khut ka lik ding a, a thulimlouhna uh a pua ding uh, chih Toupa Pathian thupawt ahi. Huchiin ka kiangah siampu na sem dingin a hon naih ngei kei ding ua, ka thil siangthoute, thil siangthou pente a hon naih ngei sam kei ding uh. A zaklakna uh leh a thil kihhuai hihsate uh a pua zaw ding uh. Temple kem mite dingin ka bawl ding a, nasepna tengteng leh hih ding om peuhmahte hih dingin siampute, siampu Levi chi Zadok ta kei apan a Israel suante a vak mang lai ua, ka mun siangthou kem miten bel ka na sem dingin a hong naih ding uh. Thau leh sisan lan dingin ka ma ah a ding ding uh, chih Toupa Pathian thupawt ahi. Ka mun siangthou ah a lut ding ua, na hon sepsak dingin ka dohkan a hong naih ding ua, kei hon kem mi in a pang ding uh. Huan huang sungnung zaw kongpite ah a lut un, puanak tual malngat in a kithuam ding ua, huang sungnung zaw leh insung lam a na a sep sung un samul puan a silh ding uh ahi kei hi. Dial malngat a khim ding ua, puan malngat pheitom a bun ding ua, kho-ul sak thei a silh ding uh ahi kei hi. Huan huang sung ponung zaw vantang kiangah a hong pawt khiak uleh a nasepna puansilhte uh a suah ding ua, dantan siangthou ah a koih ding uh, puansilh dang a silh ding uh, mipite a puansilh ua, mi siangthou a a bawl teilouhna ding un. A lute uh a met giau ding uh ahi kei a, a sam uh leng a hawi sau ding uh ahi sam kei, a met lel ding uh ahi. Siampu kuapeuh huang sungnung pen a lut chiang un uain a dawn ding uh ahi kei hi. Meithai hiam, maksa nung hiam zi in a nei ding uh ahi sam kei. Israel inkote nungak siangthou hiam siampu sihsan meithai a kitenpih zawk ding uh ahi. Ka mite thil siangthou leh thil nin kibat louh dan a hilh ding ua, siang leh sianglou a khentuamsak ding uhi. Thubuaite leng a ngaihtuah ding uh ahi. Ka ngaihtuah bang zelin a ngaihtuah ding uh. Ka ankuang lui sehsa tengteng ah ka dante leh ka dan thuseh bawlsate a zuih ding uh ahi. Ka Sabbathte leng a tan ding uh ahi. Amau kihihbuah dingin misi hua luang a naih ding uh ahi kei. Himahleh nu hiam pa hiam, tanu hiam tapa hiam, naupang hiam, sanggamnu pasal neilou hiam adingin bel a kihihbuah thei ding uh. Huan a kisiansak nungin amah adingin ni sagih simsak nawn ding ahi. Huang sungnungzaw mun siangthou a nasem dinga a lut niin khelh ziaka kithoihna amah adingin a lan ding, chih Toupa Pathian thu pawt ahi. Goutan bangmah a nei kei ding ua, a goutan uh kei ka hi ding. Israel ah tan bangmah na pe ding uh ahi kei, a tan uh keimah ka hi. Nek ding a latte, khelh ziaka thillatte, moh ziak a thillatte a ne ding ua, Israel laka thillatsa peuhmah amau ading ahi. Gah masate laka a hoihpente, na thillat chiteng ua a hoihpen, na thillat tengteng ua siampute ading ahi a, a inn ua vualzawlna a tam det theihna ding ua, vualzawlna a tam det theihna ding ua tangbuang meklom hoihpen siampu kiangah na pe ding uh ahi. Siamputen sapul a nek louh ding uh ahi. Vasa hiam, gamsa bohzan hiam, amah si a si hiam a nek ding uh ahi kei hi.